ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi e le vana manimo ngā ruenga mamana o na ao. Amo ia le nuu ua lātou langona le leo fia fia. Leli i e lātou te sāwa vale i le malama lama o Fofoga. Lātou te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ami o tonu foi. E mau alo lunga ai i lātou. Sisi ese leo le atua whaavai ai Sāmoa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whearo ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa while mu. O ia whasopa mai fo soi fua o tātou pārimene i le nei tau sanga fau. Fo ia tuia revi inga ma le whanetanga i a te ia e lea unoa. Tulou na ia le marutawe o le maota whono o le tunu. Tulou na ia te whau o le malai o le whautu ngā tangi Sāmoa. I au sā mwhai ngā. A opa ia foi ma malu whaifo ngatā. I au sā whale tunu. I le afua mai ma le tele. Te ia pā ia le sikwanua i sifo. Ona lava alofa muti muti vale. O tātou o oai nei i le nei tae o fau. Ne o tātou sira whae le oli oli. Ma le file mū mai a te ia. Sa o tātou manatu lava i langona e peo le tula o le vau. Sa o tātou sawa vali fo i le ala na whai whapongai o le nuknau mati. Peitai. O tātou sapi lao lao o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi me maa. Wha whtai le wha toa toa. O te wha manuia atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo. Tapu o le whaiva. A wai leo sa mtala langa lea a le taliuta. O nao se tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai maut whono le tino. U whamanatu mai a te au le tūmati e. O le tiuta tau ave. O lo tātou tau veina. O ni sui whono. O le whono usu o si tātou watu no pele. O le pare menele nei. O lo sufi ai upu whai mwhai unga. E whausia ai le numa nai o le tino. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga. I le whamaoni. I le alofa ma le loto maulalo. Le mwa lua e le maota. Wa amatalia le tātou wholaunga i Liʻo Taeu. Ma tofta whonga i tonu o le tātou malo. E ui whiangalo se ese masani. E peona i aile sa orotonga. E wha leo ai whiangalo e tusa. Ma whainga wha te mukalasi. Ai o te tatalo atu ma le whalo alo. I o tātou manatua pēr le tātou tau tinonga. O le loto whamaoni mo Sāmoa. Ma lona manuia e te tau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le le mautonu o te whautuaina i o tātou ngāru lue puno wai. O i tātou o ni tausi mea o le file mū ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Sāmoa. O tauri maina le tusi mai le vang whaawhai le whaatotua e le tua Sāmoa e tasi. O le whaate ina o nisa le vaenga whaawhai e to ono o lo tonu le kapeneta o whairo mai o lato suafa i whasala launga whalau e tele. Mai o lato tūlanga i to tonu le vaenga whaawhai. Whapea fo i mtafa i oi le kapeneta. O afsiringia i fo i le awa noa o lato uno foa i to tonu le panemene. Peitai. E ao na o whamaninu. O lea la sanga, e lea mwhai e le Fofoga Fetalai, po le pare mene, o na whai e se whai unga e awa noa ai o lato no foa e pare mene. O na lea tusai mai a inga, whai tu la fono. E lea afia whai o lato tiute am tō whinga i tono le pare mene, e tusa ma le wha vae, ma isi tu la fono. O lato tiute i tono le kapeneta, e le o awha ina, e tusa mai a ingor whawae. U whailoa mai fo i lea tusi, le awa i atu le malo, i le isi vaiang whawhai peitai, o te le whaongaina,
se ilonga wa iai ni mau tu e wha mau ni ai. E iai fo i ala wha tu la fono, e whai lava no ia i la tau, i whafo atu o le paremene. O tau fo i sa lafo o le lefa atu o tuaina, o te whae loa manino. I le wa ai al Fofoga Fetalai, e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le paremene. E ase file mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe un tulai mai ma a nginga i le nei vai tau. E leo ni mta upu tau paremene. Ao ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina tono le paremene. A wae leo ni ngā luenga tau paremene. Wha mole mole. E leo se paremene se vaenga whai. A le paremene le atunu o lo tapo i mai. Pa mai upo le talo a Mose, le lie. Ua whai oe ma mea mātou teno nofo ai, i lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga, e lei whaia foi, e oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wawau e o le whawawau. A le malelenga foi, a le tupu ta whai wha muri, o le atunu, o mali atoa vainu popo, o mali atoa ta vita. Na wha malosi mai ai mo Sāmoa. Sāmoa, ia owa rifo ele mamalu. Ai tafatasi pa ia mamalu le tua moni o Sāmoa. Le pa ia e o le paremene. Le tua lea na walo ia o tautua a. Mani o matua. Ilo lato talitonua. Na o ia. E iai la mi o tonu. Mani manu ia e whawawau. O lofa mo li pofo ia mo li paremene mo Sāmoa. O afa mai tawita. O lo na lofa. Ua whai ma whale apitanga, tātou te malu ai. O lo na whale whitawhai foi, tātou te mapu iai i aso le taunga mali ai. O lau ta talo whatau anau, ma le loto maua lalo le pa ia o le paremene le nei tae au. Ia alofa ngia. O iai whama mo le Fofoga Fetalai, e le tala no ina ia mta upu tonu le paremene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tawhi atu foi nei maota le sumalie, o manuia mo Sāmoa mo atai au. Pa mai Yesu, e loa o tau e tangata o so, pe a whaitou te no nofo fe alfani. Tu ia o tātou tusu silima, ai o tātou fe mulmulu ai ma mulmulu au foe, o lo whaatari mai le atunu pele. Sāmoa le atunu pele, mātou te wha maruru atu, ma aso suatu wai maru puenga, i sau mātou mai. Pea whai wau iei se a leu po se whale tonu o lau paremene a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu i lau tō wha whale atua e malu ai lau paremene i lau ta talo ma lau tapua inga. Wa upulawa e masani ai e le siri le tai nai lor tapua ai. E le siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tātou sa wawali whatasi numa e wha lango le tātou ngā whatia e lango le tasi leisi, ma ngalu dua whaatasi, mo le manuia o Sāmoa, ma se vi inga o le atua. I o tātou mana tua, o le se senga o mawhauwhaunga, e mawhai ona avea ma puna o le malosi, pe a lao e le whaaloalo, ma le whaamoe tutusa, le pa i iae o le paremene. Ia avea nei tausanga ma se tausanga o le whaamoe whawhauina, whaamalosia le ngalu dua whaatasi, ma le whire mu, I o tātou whaatino o tātou walawina, e tusa ma tātou whaiunga, ma whaatinonga, e si tia ari soifua manuia o tātou tangata, pui o tātou tū maangai whanua, ma sauni ai le ala, mose lumanai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le atua nei aso, ma le alo whaiwa le paremene. Ia tawhtawa funga i le anganga pa ia, lo tau whina ngalo. Manuia le usunga whono nei tae ao, manuia le atunu o tātou mafuta whaatasi, manuia le tapo i mai o le atunu i Sāmoa nei, ma so se tafa o le lalolangi.